ありがとうござ You い get ま it already? す。OK。ありがとうございます。ではよろしくお願いします。今年も、そうだ、2024年1回目ですね。45回目かな。ね、やります。どうぞよろしくお願いいたします。今年も皆さんお忙しい中、ご参加いただきありがとうございます。このね、ちょっと1時間半の時間でね、この1ヶ月、また次の次回までの、なんかちょっと心と体のなんだろう、整えをしていただけるといいと思います。じゃあ、ロバート、みっちゃんもいつもありがとうございます。今年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。はい、どうぞ。So let's get started. I wasn't listening. All right. Hello, everyone. Hello. For the new people, my background is in the performing arts, in mime, in dance, improvisation, theater, as well as mindfulness meditation, tai chi, qigong, yoga, and laughter yoga. ね、今日ね、初めての方も来てくださっているので、少し僕のことをお話しすると、ずっと舞台でパフォーマンスっていうのをやってきたんですね。で、パントマイムとかダンスとかインプロっていうのをやって、で、それと並行して、マインドフルネス、太極拳、気功、ヨガ、笑いヨガっていう、そういうものもずっと実践して教えてきました。Everything I do is a mix of all of those things. They're all interconnected in me. なので、もう僕の中でそれらってね、全部つながっているもので、それらをこう組み合わせながら、僕のセッションっていうのを作っています。So let's do a little bit of movement and then we'll do some breathing, mindfulness, and then we'll see what happens. 今日はまず少し体を動かして、で、呼吸をして、マインドフルネス的なものもやって、で、そこからどういう展開になるか、一緒に見ていけたらなって思ってます。I just thought of something funny. I belong to a gym called Planet Fitness, where you can go to many different gyms. And there's a room that has, what is the first part? I forget the first part. Maybe it's abs, abs and stretching. And the word stretching has the word chi in it. And so I always stand right under the chi. I do my exercises and then I come and I do my Tai Chi in front of the chi. But yesterday I couldn't stand in front of the chi. So I stood in front of the and, which is important in improvisation, where somebody was suggesting, we're going to the moon. Yes, and it's going to be spectacular. Yes, and for improv. なんかね、ちょっと面白いこと思いついたので、みんなとシェアしたいなと思って、僕、プラネットフィットネスっていうジムに通ってるんですけれども、そこでこういろんなセクションがあって、一番最初のお部屋って、abs っていう腹筋とストレッチングっていうストレッチするお部屋っていう、そういうこうお部屋の名前が、看板が掲げてあって、で、ストレッチングのCHI っていう、そのチっていう言葉が入ってるんですよね。で、英語でチって言うんですけれども、いわゆる日本語とか中国語のキっていうのがチなので、いろんなこう筋トレとかした後に、そういうキっていう前に、文字の前に立って、そこで自分の気を整えるっていうのがすごい好きなんですけれども、昨日ちょうどそのちっていう言葉の前に立てなくて、で、アンドの前に立ったんですね。で、アンドっていうのが、僕がもう一つやっているインプロの中ですごい重要なワードで、なんかインプロって誰かが何かに言ったら、イエスアンド、いいね、ではっていう、なんかそういう使い方で、アンド、絶対バットを使わない、アンドを使うっていうのがあるんですね。なんか昨日はそこに立って、やってました。And later, if I remember,
I will develop a laughter game where we all will do yes and. One person will say something and laugh, and the next person will go yes and add to it. で、もし今日もね、これ、もし時間があれば、一緒にやってみましょう。なんか誰かが何でもいいので、何か一言言ったら次の人が Yes and なんかそうだね。そしてって、次に続けていくっていうゲームやってみましょう。So, mindfulness is being aware of what you're doing while you're doing it non judgmentally. マインドフルネスってどういうことかっていうと、今自分がやっていることに気づいて、それをジャッジを入れずにただやるっていうことです。One of the ways I know to bring mindfulness into everyday life as often as possible is to be aware of your body, be aware of your breathing, and be aware of your mind. で、日常生活にね、そのマインドフルネスを取り入れるために、で、なるべくこう長い時間、そういう状態でいるために、僕がやっていることは、自分の肉体、まず体に気づく、そして呼吸に気づく、そしてマインドに気づくっていうことです。To be aware of the body could be aware of your posture. Am I sitting in a way that's harder for the lungs to breathe? Could be posture. で、体に気づくってどういうことかっていうと、一個はやっぱ姿勢に気づくってことですよね。なんかこう肺に負担がかかるような姿勢になってないかなとか。Could be muscular tension, gripping and holding. もしくは筋肉の状態の時もありますよね。なんかここ力んでるな、力入っているなっていうことに気づいたり。Like picking up something. You only want to hold it as much as you need to hold it so it doesn't fall. You don't need to hold it more than that. So notice throughout the day, am I doing things closing, tightening, and whenever you can do the opposite, be more free. で、例えばこう何かを持ち上げる時って、それに必要な最小限の力ってありますよね。でもなんかどうしてもこう、不必要に力んでることってあるんですよね。そこまでいらないのにっていう。なんかそういうのに気づいて、もう不要な力を抜く。なんか不必要にこう縮んだり力んだりしてないかなっていうのに気づいて、その逆のことをする。開いたり緩めたりをするっていうことをしてます。And be aware of the energy in the body, the chi, ki, prana, life force, even the circulation, the flow within the body. そして体の中のエネルギーの流れに気づくっていうことです。まあ、気って呼ばれるものだったり、エネルギーであったり、プラーナ、生命力、あともう普通に血流だったりもしますよね。体内流れるものの流れに気づく。Yeah. So lately, when I've been either feeling stressful or I feel inflammation in the body, right? Maybe something I ate, maybe the way I'm feeling or handling something, stress. And lately I say to myself a mantra I made, I am flow. As I breathe in, I am. As I breathe out slowly, flow. And I just imagine instead of this or the tension or the tightness, I am flow. Everything just releases, frees up, it flows. ね、最近僕がやっていることは、こうストレスを感じた時、特にこう体の中が炎症を起こしたりすることって多いんですよね。なんか食事によってだったり、まあ、メンタル的なものだったりするんですけれども、そういう時に自分の中で唱えている言葉、マントラっていうのがあって、それが私はこうフロー、流れとか循環ってことなんですけれども、循環であるっていう。だから、なんか自分がこう緊張している時って自分が緊張そのものであるとか、硬さそのものであるみたいな感覚になっちゃうことがあるんですけれども、それと逆で自分は流れるもの、その循環そのものであるっていうのを呼吸とともに唱えたりしてます。I am
flow. 私はっていう息を吸いながら言って flow。I am で吐きながら flow、循環である。Picture the opposite of closed, tight, constricted. I am flow. Blood circulation flow, energy flow. だからそのね、もう凝縮した固まった塊みたいなそういうイメージと逆のものですよね。もうすべて循環している。自分が循環している。エネルギーも血液も循環しているっていうイメージを使います。Let's play with that now. じゃあそれちょっと今やってみましょ I am flow. う。私は循環である。Notice an area that may be tighter, maybe your neck or your ribs or your hip or something. I am flow. Soften it. で、 Could picture golden light like energy. 自分の中になんか硬いな、固まってるなっていうところに気づいて、首とか肋骨とか股関節とか人によってありますよね。そしてその I am flow っていう、私は循環であるっていう、その言葉、心の中で唱えながら、そこが和らぐ。で、もしよければ金色のエネルギーをイメージしてくれてもいいかと思います。And in Tai Chi and Qigong, the imagery is often that we are a conduit from the energy of heaven and earth. So imagine the heaven and earth energy easily flowing through us. We are flow. We're not holding on to anything. We're not gripping or pushing away or pulling. We're allowing. We're flowing the energy, heaven and earth. で、太極拳とか気功の考え方では、私たちはただのエネルギーの通り道、回路だっていう考えをするんですね。天と地のエネルギーっていうのがあって、私たちの中をそれが通り過ぎているだけなので、そんなイメージで、自分がその循環の一部である。だからそこを何かせき止めたり、何かをエネルギーを自分の中に溜めようとしたり、そういうことを一切せずに、ただ通り道っていうイメージ持ってみてください。And maybe play with the flow a little bit, with the movement. そして少し Flowing. その流れる様子、循環している様子を体を動かして表現してみましょ Almost like a gentle breeze flows by and you become the breeze. う。そよ風が吹いてきて、で、自分もそのそよ風になる。そんな感じです。And the energy of heaven and earth. そして、天と地のエネルギーも自分の中を通り抜けている。And the water flows like a river. そして川のイメージ、川が流れるように。
and the waves in the ocean. 海の波のように。And sound waves. そして音の周波数、波のように。Free. Can you be lighter? Can you be freer? 自由を感じましょう。もっと軽く、もっと自由に。Can the movement pass through you? 動きもただ自分の中を通り過ぎていくように。Effortless. 努力なく、 Easy. 楽にして。Be aware of the body. 体に意識を向けます。So play with that next time you feel any tension or discomfort or inflammation. I am flow. これね、ぜひ自分でもやってみてください。次にね、なんか自分緊張してるな、固まってるな、凝ってるなとか思うときに、自分はただの循環であるっていう意識 And と play 動き。Sorry. and play with it when you're tired. であと When ね、you're feeling tired. 疲れているときにもやってみてください。You know, today's snow for us. So shoveling. And I start to feel I am tired and I say, I am flow. And I'm lighter and freer and easier and connect my breathing with my movement. で、今日ね、こっち雪が降っていたので、雪かきしてたんですね。で、やっぱりしんどい作業なので、もう疲れたとか言いたくなるんですよ。でもその時に、と思って、私は循環であると思ったら、やっぱりもっとね、動きも軽くなるし、自由になるし、呼吸とつながることができるんですね。So let's do some of these with laughter before we go into because I said three things: the body, the breath, and the mind. So let's do all the body stuff with laughter. じゃあ、最初に、体、呼吸でマインドとつながるって言いましたけれども、今こうやって体を動かしましたが、それ、笑いとともに今度やっておきましょ And you know I love to play with opposites. う。皆さんご存知の通り、僕、対極を取り入れるのが好きなんですね。So before I do flow, I do blocked, right? なので、流れる循環する前にはそこがせき止められた様子っていうのをまず感じておきましょ So the first thing I said was posture. う。まずこの体について姿勢っていうことを言ったんですけれども、You know, in mime, you can show time passage by fatigue. Like an athlete, you do it gets like in some lights, you can bright them, turn, and dim them. You can do it with energy. So we'll do that. パントマイムではその時間軸を表すときに、あの、あれなんだっけ ?Sorry. It just slipped my mind. エネルギーのその強さで表すんですよね。そうそう、ディマーって、照明のディマーってあるじゃないですか。あんな感じで、エネルギーの強弱をつけることで、その時間軸、だから元気もりもりの人が時間経ってずーっと動き続けてると、だんだん疲れてきますよね。そういう様子を表したりするんですけれども、It's fine. なんか私言い忘れただけです。ごめんなさい。So let's start with perfect posture as we're on the computer. じゃあまず、もう皆さんね、今しっかりして、姿勢もよく、パソコンワークしてる感じでやってください。
作ってください。Wait a minute, what? What else could we be doing that we'll first show losing our posture and then gaining it back? What could we be doing? What 他 activity? に、他にどんな日常行為ってありますかね。なんか最初ちゃんとしてるのにもうだんだん疲れてきて姿勢悪くなって、で、また思い出したはってできる。なんか、そんなアクティビティありますか？ Have you thought of one? Oh, yeah. なんか思いついた人、マキさん。朝庭の枯れ葉を拾うんですけど、ほうきで。最初は頑張るんだけど、だんだん疲れてきて、あーっていつもなってるから。Gathering all the fallen leaves in the yard. All the fall leaves? Yeah. Okay, let's show the leaves first, right? And how beautiful they are. まず枯れ葉をイメージ。Whoa. And be a leaf. じゃあ皆さんが枯れ葉になりましょ You okay? And do you use a rake? Yeah. う。なんか熊手とかで。Achoo. And maybe you get grouchy and you blame the tree. もうだんだん疲れてきたら木に文句とか言いたくなりますよね。And even we have a big tree in front of our house. Neighbor every year says, "Some of your leaves fell on my lawn." And I said, "It's a neighborhood tree. All the leaves fall on everyone's lawn." なんかね、僕の家にもお庭にすごい大きい木があるんですけれども、やっぱ文句言う近所の人もいるんですよね。君のところの木の枯れ葉が僕のところの庭に落ちたみたいな。だからね、僕もなんか、いや、これってもうみんなで持ってる木だから、みんなの木の枯れ葉がみんなのところに落ちてますよねって言うんですけど。So let's be grouchy and have a bad attitude and blaming trees and neighbors, blah, blah. And then something switches where we see the beautiful leaves and we start to play and we regain our posture becoming a child again, playful. で、こんなストーリーにしてみましょう。だからね、もうこんな木があるめんどくさいなとか、近所の人のね、うちの枯れ葉じゃないのにみたいな、もうそういうちょっと文句を言っている状態から、あれってでもなんか枯れ葉って美しいなみたいな、その自然の美しさに気づいて、で、枯れ葉で遊んで、楽しく遊んで、その子供心っていうのを取り戻して、そして姿勢も良くなるっていうのをやってみましょう。Attitude. 私たちのもう気持ち次第、態度次第ですよね。Okay, next I believe, of
muscular tension. Dun, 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 dun. あとこう筋肉の状態っていうのも言いましたよね。体に気づくときに筋肉の緊張。Oftentimes, when we do something for the first time, we over tighten. We play tennis for the first time, we play pool, anything we do, we kind of over tighten. で、大体私たちってね、知らないことを最初にやるときって、やっぱ緊張して力むんですよ。初めてテニスするとか、初めてビリヤードするとかって、すごい余分な力入っちゃうじゃないですか。So let's play tennis for the first time じゃあまず and そ get のテ very ニス tight. やってみ And ま the しょう。 coach says, I am flow. ね、なんかもうやり方わかんないから緊張してすごい変な力が入ってる。で、そしたらコーチが、私は Actually, Mackie's son will teach us. He teaches tennis. Doesn't your son teach tennis? マキさんの息子さん、テニスのコーチなんだ。Okay. So, hey, coach. I am flow. Okay. What else can we be too tight for and we need to flow, open the body, relax the energy? What else in life? 他にも何かありますか？なんか緊張してもう力んでっていうところから、もっと楽にこう循環させれることができるものって。Anything. Are they thinking or stalling? なんか、自転車とか、riding a bike? Like learning to ride a bike? Oh, they're writing it in the thing? Or was Bicycle. that your idea? Okay, first time on a bike. There's a lot to learn. もう自 Okay, 転 so 車 get 最 on 初 the 乗る bike. 時が大変ですよね。いっぱい Get 学ばなきゃいけないことがある。 it really tight, and they push you. Whoa. 親が押してくれたりね。And then the better you get at it, the easier it is. You can relax. You can let go of the handlebars. だってだんだん慣れてきて、リラックスして、手もハンドルから離したり。What else? One more, and then we'll do something else. じゃあもう一個やってみましょう。なんかありますか？Yes. ともみさん。なんか注射とかされるときにすごい緊張しちゃう。getting a shot? Like injection? That's what I thought she said. ともみさん言ってるときにそう言ってるんだろうなって。At first, I was like, is she saying getting a shot or the nurse? First time the nurse does it? You know. ともみさん言ってるときに自分が注射受ける側なのか、看護師として最初に注射するときの緊張なのか、かな。Let's do both. 両方やってみましょう。 Maybe you're so tight. Well, you probably wouldn't have it there. You have it there. And you're so tense. And it's so much harder, right? そう、 To なんか、 do. ね、 Yeah. 緊張して硬くなってるときってね、もう本当より痛いですよ And a ね。 person who's new, where's the vein? Did you drink enough water? で、あと看護師さんも新米の時ってもう明らかに緊張してますよね。で、血管どこみたいな感じがあるじゃないですか。
And but, but all of that, all of that leads to the next part, the breathing. Because the number one way to relax, I mean, you could just visualize the muscles softening, but when you breathe deep and slow, it helps the muscles automatically relax. でね、こういうことってね、すべて次、筋肉をこうリラックスさせたいんですけれども、そこにつながっていくんですね。で、緩むと、まず呼吸が、心が緩むと、呼吸が、深まってくるんですけれども、それによって、そう筋肉って緩むんですね、自然に。And being aware of the breath can mean a few things. One is you can be aware of the quality of your breath and the volume of your breath. ね、呼吸に気づくっていろんな側面があるんですけれども、まずその質に気づいたり、空気の量に気づいたり、Most of us throughout the day, if we check in on our breathing, we're breathing very shallow. で、私たちのほとんどの人は、こう日中ね、普通の自然な無意識の呼吸に気づくことができると、ものすごく浅いことに気づけると思います。We're only breathing in the upper part of the lungs, and the most beneficial part of the lungs is actually the lower part. で、大体ね、もうこの肺の上部しか使えてないって言われてるんですね、ほとんどの人って。でも呼吸の恩恵を受けるためには、やっぱり肺の下部まで使うことが必要です。Most of the time, we're breathing very shallow. So, a couple of things I do. One is I notice my breathing as often as I can throughout the day. で、だからその日中ね、呼吸が浅いんですけれども、そのためにじゃあ何をするかっていうの。まず一つ目は気づくことです。その自分の呼吸が浅いなっていうこと。で、これ日中何度も何度もなるべく頻繁に気づくようにしてます。Two, I will relax my breathing. Breathe in, nose low. Breathe out, nose slow. Breathe in, nose. Let the belly expand. Breathe out through the nose. Slow the outward breath down. で、ごめんなさい。そして気づいた上で、その呼吸をリラックスさせます。で、鼻から吸った空気がもうお腹本当に深くまで入って、そしてまたゆっくり出ていくっていう、その呼吸を緩めて深めます。Yeah. And next is I notice how long it takes for me to breathe in and how long it takes for me to breathe out. And there are times when I'm doing some, especially computer work, for some reason for me to tighten up, I notice that I'm only breathing in for the count of one and out for the count of one. And then I'll play a little game to lengthen it. In two, out two. In three, out three, meaning 1, 2, 3, 1, 2, 3. Like that. And get it, I ideally want to get it to 6. In for 6, out for 6. で、その上で、この呼吸の長さに気づくんですけれども、特にね、僕ってパソコン作業中がすごい呼吸が短くなるんですよね。でも気づいたら、吸って吐いて、吸って吐いてっていう、1吸って1吐いて、1吸って1吐いてって感じになってるのが、そこを意識的に、もうゲーム的に、じゃあ次2吐いて、2倍吸って、2吐く、2倍吐く、1、2って自分で数えながら。で、次、1、2、3吸って、1、2、3吐くっていう、1個ずつ増やしていって、理想としては6まで長く、6倍の長さにするようにしてます。And it would be about this pace. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. How's my accent? 今、日本語の発音大丈夫でしたかって。Perfect. I say the pace because I was teaching a meditation class and I went around the room. So when you counted how long it took, how long did it take you to breathe in? And one woman said, "Oh, 26." I said, 26. I said, "How fast are you counting?" She goes, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 今
今ね、僕はこのペースですよっていうのを見せた理由っていうのが、この間この話をね、瞑想のクラスでして、じゃあ実践してみましょうって、じゃあ皆さんどこまで数を広げる、高めることができましたかって言ったら、26って言った人がいたんですよね。26？ってね、どんな速さで数えていたのって言ったら、もう1、2、3、4、5、6、7、8、9、10みたいな、なんかめちゃめちゃ速く数えてたそうなので、そうではないってことです。And the other thing to play with the breath is breath like the wind. There's a meditation where you imagine the universe is breathing for you. You're not trying to pull the breath in, you're not trying to push it out. It just flows in, like the universe is giving you CPR. もう一つね、呼吸については、その風のように呼吸するっていうのがあるんですけれども、自分が息を吸って、自分が息を吐くではなくて、宇宙が呼吸をしている、自分がその一部になっているっていう、自分の努力っていうのは一切なくて、宇宙がそのマウストゥーマウスみたいに息を自分の中に吹き込んでくれているっていう、そういうイメージを使ったりもします。Now, in yoga, there's a kind of a restrictive breath, right? I always pronounce it weird. Ujjayi breath. うん。 And I like to do the opposite. I open and allow the flow in. That breath is nice. The yoga breath is nice because it is like the ocean and it can calm you down. But I know many people that's all they know and they can't undo it. It's just a habit. And so when I try to teach the open, they just go right back to, right? Yeah. で、ヨガをされている方ってね、もうヨガの一番基本の呼吸法、プラナヤーマっていう海の呼吸ってあるんですけれども、それって喉をちょっと締めるんですよね。で、僕は逆が好きなんですけれども、これも気づいたんですけれども、ヨガをずっとされている方って、もう癖になりすぎて、開くっていう感覚がわかんないんですよ。で、開いてね、喉を開いて呼吸しましょうって言っても、もうなんかっていう、このヨガの呼吸法、ずっとやっちゃう人とかもいるんですよね。だから僕がお勧めしているのはそれとは逆です。Yeah, visualization a big part of what I do. So if I'm feeling congested and tight, I visualize the opposite. Nasal passage more open, sinuses more open, the windpipe instead of being constricted, more open. The lungs, with all the muscles around the lungs and diaphragm, easier to receive the breath. I picture optimal breathing, and that helps as well. 僕はイメージっていうのを視覚を使うのが好きなので、なんか鼻が詰まってるなとか、なんか体緊張しているなって思った時に、もうとにかく一個一個丁寧に鼻の穴が開いて、鼻腔が開いて、気道も開いて、詰まった状態ではなくて、開いて、肺が開いて、筋肉も緩んで、横隔膜が自由に動いてっていう、そういうイメージを使います。Yeah, maybe imagine you arrive on a planet. You land on this planet, and all of a sudden, everything is clear. Nasal passage, sinus, windpipe, lungs, all history of, kind of blocking life by constricting your breath is gone. It's just a flow. なんかでも、今この瞬間、この地上にたどり着いたって思って、私たちやっぱり過去のデータがあるじゃないですか。鼻詰まりやすいとか、昨日呼吸がしづらかったとか、私は肩こりだとか、なんかそういうのではなくて、今この瞬間地上にたどり着いて、もう鼻腔だって、鼻だって鼻腔だって気道だって肺だって、もう全部最高に機能する状態なんだっていう、そんな妄想をしてみてください。Can you feel that? なんか感じ方ありますか？わかりますか？
And now combine the body awareness and the breath awareness. Feel the breath within the body. Feel the sensations of the body, the energy of the body, your structure of the body, the breath within it, entering and leaving. で、その体にまず気づく、そして呼吸に気づくだったんですけれども、それを同時にやってみましょう。まずこう体っていうそのエネルギー体でもあり、肉体でもある、その体という器を感じて、そして同時にその中を流れる呼吸っていうのを感じてみてください。Nice. So let's turn some of that into the laughter exercise. じゃあまたこれらを笑いのエクササイズに変えていきましょ Many times, the more you check in on your breathing, you will realize that you're holding your breath sometimes. う。で、こうやってね、呼吸に気づけるようになると、なんかね、呼吸が止まっているなっていう瞬間もこんなにあるんだっていうことに気づくと思います。When you're driving at the light, somebody says or does something, we hold our breath more than you think. 本当にね、これ自分で思う以上に呼吸止めてるんですよね。運転中とかでも、こうね、信号で止まっている時とか、呼吸も止まっていたり、なんかこう人にこう言われた時とかに、こう本当に、呼吸って止まっちゃうんですね。So let's tune into our breath, realize we're holding our breath, and then laugh about it. じゃあそれ、笑いエクササイズ、笑いのエクササイズでやってみます。なんか呼吸、呼吸私今してないっていうことに気づいて、それについて笑いましょう。And then do nose low で、鼻から息を深く吸 and う。laugh out. Nose 笑っ low て吐いて。and nose low and and we'll count in for the count of 4 and laugh for 6. じゃあ、さっきね、呼吸を数えるって言ったんですけれども、4カウント吸って、6カウント分笑いましょう。Nice. And breathing like the wind, right? 風のように呼吸をします。A slow, steady breeze. ゆっくり、この安定した呼吸。
a quick wind like this. たまに突風が吹いたり。One time I was making a video. I set up the camera, the trees are all around me, and I wanted to go and do my form. Waking up this morning, I smiled, breathing in. I know I'm breathing in. And I went like this, breathing in. I know I'm breathing in. And the wind went, all the trees went. Did you see that, Becky, before I sent that? で I posted it on Facebook. 一回動画を撮ろうと思って、でもうカメラをセットして、で、周り自然の中で木がいっぱいあってっていう、で、このゆったりね、太極拳の型っていうのをやろうとしてたんですけれども、こう息を吸いながら、私は息を吸ってることに気づいてみたいなこう動きと言葉があって、それを言いながらこう腕を広げて息を吸おうとした時に、ふわって突風が吹いてきて、もうめちゃめちゃ木々も揺れてっていう、そんなシーンがありました。で、これも Facebook にもその動画上げてます。It was funny because I wanted to do a whole video and I couldn't do it because it was too windy, but I at least got that moment. で、それにその型をね、全て取りたかったんですけれども、もうあまりにもその日風が強くて取れなかったんですけれども、でもその息を吸ってっていう時に、わーって風が吹いてきたっていう、そのシーンを撮ることができて、めちゃめちゃ面白い動画になりました。So let's do the universe breathing for us. At first, we'll do slow, and then it breathes us in quickly. And then another one, it just pulls the breath out a long, long, long time. Okay? じゃあその宇宙が自分の代わりに自分のために呼吸しているっていうのをやってみますので、最初その穏やかな呼吸で、後でちょっと激しくなります。すごい突風になったり、それが吹き込んできたり、またね、はい、それを吐いたり。Okay. Yeah, it's fun, isn't it? 楽しいですよね、これ。I was doing a class for seniors, assisted living in the home, right? And I said, let's do that again. It's so much fun. And the woman said, I'm not doing this because it's fun. I'm doing it for my health. このワークをね、一回高齢者施設でやってたんですけれども、もう僕はめちゃめちゃ楽しくて、これめっちゃ楽しいですねって、もう一回やりましょうって言ったらね、なんかちょっと機嫌の悪い年配の女性が、これ楽しいからやってるわけじゃないんです。健康のためにやってるんですけど、って文句言われたことがありました。I said, okay, well, we'll do this again, but make sure you don't have any fun. だからね、じゃあ、もう一回やりましょう。でも楽しまないでくださいねって言ったんですけどね。Now let's do the universe in normal breath, but the universe just keeps pulling the breath out. Not forever, you don't die. It's just just a little bit longer than normal. じゃあ、今度また宇宙が呼吸しているっていうので、じゃあ今度は宇宙がずーっと息を吐くから、私たちはなんかずーっと息が出ていく、息を吐くっていうのを、もう永遠に吐くっていうのを、でも死ぬまでやらないでくださいね。ちょっとそれをやってみたいと思います。Ready?
kind of interesting, isn't it? 面白くないですか？ Even though it's out of your control, it was kind of calming. ね、自分の意思ではなくて、宇宙のされるがままっていう、なんかイメージなんだけれども、なんか穏やかになりますよね。Now, just on your own, improvise, play with, enjoy. じゃあ、皆さん自分の First, ペースで、いろいろやってみてください。インプロで。楽しんでください。sometimes it's normal, in, out, sometimes quick in, sometimes lengthen out, or anything you can think of, not think of, that you would just happen to you with the universe improvising. ね、 Breathing. だからもうなんかね、穏やかだったり、急に突風が吹いたり、なんかずーっと吐き続けちゃったりっていう、もうそれ、宇宙がインプロしている。なんかそこに身を任せるってイメージです。Great. Okay, now the mind. じゃあ、マインドに進めていきましょう。Aware of the body, aware of the breath, aware of the mind. ね、体に気づいて、呼吸に気づいて、そしてマインドに気づきます。Tuning in several times a day to notice your mind and ask yourself, is this what I want to be thinking? でこれもね、日中、ぜひぜひ気づいてください。自分のマインドとか思考に気づいて、そして自分に質問してみてください。これって、今私が本当に考えたい、持っていたい思考なのかなって。The mind goes into the future, the mind goes into the past, the mind makes up stories that are like movies. でもマインドってね、常にあっち行ったり、こっち過去に行ったり、未来に行ったり、なんか映画を作るかのように、いろんなストーリーっていうのを作ってるんですね。And throughout the day, tune into my body. Oh, what am I doing with the body? How am I doing with the breath? Where's my mind? Is it spiraling into a place I don't want to be? You could ask yourself, is this where I want to be in my mind? Maybe yes, maybe no. And you could change gears, switch the story. で、なんか体に気づいて、呼吸に気づいて、で、マインドに気づいたときに、その質問で、これって、私が今考えていたいストーリーなのかなっていう、なんか不要なもの、なんか考えたくないストーリーがずーっとぐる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 頭の中回ってる時とかもありますよね。で、そういう時に気づいたら、変えれるんですよね、私たちストーリーを。Sometimes the mind is quick to imagine the worst, called worst case scenario. で、マインドって、いろんな事柄に関して、最悪の事態っていうのを想定するのがめちゃめちゃ上手なんですよ。So when your mind is in that place of, constantly repeating and coming back to and thinking about, well, if this happens, then, blah, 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 the worst case, I say to myself, that's a possibility, but so isn't this. And then I imagine the best case scenario, everything working out perfectly, beautifully.
You know? Why not? で、なんかやっぱりそう思っちゃうんですよね。じゃあ、これが起こったらこうしたらこうなるかもしれないっていうその最悪の事態っていうのをやっぱり自動的にもう考えちゃう。で、僕もそれやっちゃうんですけれども、そこに気づいたら、あ、確かにその可能性も、未来にはその可能性もあるよねって。でも、こっちの可能性もあるよねって言って、最善のシナリオっていうのも、最善の事態っていうのもこう妄想したりするんですね。And if your mind is really stuck on something, returning to the breath in the body will help. で、どうしてもそのストーリーを変えられない時には、やっぱり呼吸をしている体の方に意識を戻します。Get out of your mind. A good way to do that is with walking in nature, as you know from your country, nature bathing, forest bathing. Also, there's a lot that happens when you get up and take a walk outside. It's beneficial in a number of ways, and it can free your mind. If you're stuck and you're trying to think of a solution to a problem, let go of the problem, take a little walk, and if you want to play with the problem, it can come up, but very softly. And you walk at a moderate pace. If you're walking too fast, your brain can't be free. It's focused on what you're doing. Does that make sense? でも、どうしてもね、マインドから離れられない、そのストーリーから離れられない時って、お散歩に行くのもとてもおすすめです。で、特に自然とかが近くにあれば、その自然浴、森林浴っていうの、本当に効果があって、でもただ、歩くだけ、外を歩くっていうことの効果も数えきれないぐらいあるんですけれども、ものすごく良いものです。こうマインドを解放してくれます。で、何か問題があった時とか、なんか解決しなきゃって、これどうしたらいいのかなって、それ考えて集中すればするほど分かんなくなる時ってあるじゃないですか。で、そういう時に、こう外をしかもそれ、さっさと歩くんではなくて、ゆったりとしたペースで歩くと、なんかその問題だけにとらわれた状態ではないマインドで、なんかね、問題を考え直すことができたり、新しい視点を得たりすることもできるんですね。So let's do some movement and laughing to release all of these thoughts. I know I spoke a lot today, Professor Rivest. 今日なんか僕、めちゃめちゃ喋ってますけれども、その思考もちょっと取り払うために、また体を動かしたりしましょ Next time I will just write a book and you can read the book. う。もうね、おしゃべりしすぎなんで、もうこれは本に書いた方がいいですね。本に書いて皆さんに読んでもらうことにします。So you have enough room to move a little? 皆さん、体を動かすスペースってありますか？ All right. Nice. Breathe in 息を吸って、 and breathe out. 吐いて、 Breathe in, big circle. 大きな円を描いて息を吸って、 Breathe out, center. 中心で吐いて。Breathe in, receive energy, aliveness. 生きてる感覚、エネルギーを受け取りながら息を吸って、 Breathe out down the midline, releasing what you no longer need. 中心線で息を吐きながら不要なものを手放します。And then we do it with a smile. Smile in じゃあ、にっこり笑顔をつけ足しましょう。吸って、 and release out. Can you all see me, by the way? Yeah. います。皆さん Smile に in っこりしながら吸って、 and release out. そして手放して、 Maybe. Smile in にっこりして吸って、 and laugh out. 笑いながら吐いて、 Smile in 微笑んで吸って、 and one more time like that. Breathe in 繰り返しましょう。
And and then free up your spine 背骨を解放します。 with a smile and a これもにっこりして。 Oh, you know, we can also, if you don't have a lot of noise in your background, everyone can unmute. 割れたりもするので、皆さんよければミュート解除してくださっても、環境があまりにもうるさい方以外は。So we'll review smile in and laugh together. Nice. Smile and smile. And then bring up the spine with a and a little bit of a bending. Ah. And then down. And shake your hands above your head while walking in place. 自分にしながら両手頭上で振ります。Nice. Lift the shoulders up and go up on your toes. 先立ちになって肩持ち上げて、 And then go, ha, は ha, は ha, and just and chopping wood. 巻き割り。 Last one. Breath of joy. 喜びの呼吸。 So 3 breaths in the nose, and then 3段階で息を吸って、はーって吐きます。 front, 前、 back, 後ろ、 up, 上、 down. 下。 3 breaths in, 1 breath out. 3回吸って1回吐きます。 Last one. 最後。 How's that? Ho, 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 ho. Dance it. Ho, ho, ha. Yeah, yeah, yeah. Ho, ho. Ha, ho, ho. Ha, yeah, yeah. Ho, ha, ha.
Three down. We're going to go ha 3 times down, then ha 3 times side, then ha 3 times up. When we do the down, it releases from the pelvis down through the legs. When we do the sides, it releases the torso, shoulders, arms, hands. When we do the up, it releases the neck and the head. 3回下、はで、3回横、3回上に呼吸をこう出しますけれども、下の時はこう骨盤からその下に向けていらないもの、力を抜く。で、横の時は胴体から腕、手まで。で、上は首から頭、意識してください。Ha. Ha. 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 Then breathe in, tighten everything. One palm to the earth, one palm to the heavens. 片手の手のひら、空に逆を地に向けます。Closed, nothing gets in or out, then the heaven and earth energy pass through us. まず緊張して閉じて、でそこからエネルギーの回路になる。And pendulum swing side to side, feet flat on the floor. 振り子みたいに揺れます。足の裏床についたまま。Then down and up. そして少し屈伸をして上下に。Down, up, and around. Whoa! And then turn, and all the way around, the rib cage goes up. Turn, turn. Wow. Feel free, like the whole heart region is like golden energy lifting up like an angel. もうこの胸のエリアが金色のエネルギーになってもう持ち上がってなんか自分が天使になったと思って。Okay. 1, 2, 1. 1, 2, 3. Good. And then I open up, and the arm that goes up, that leg on that side goes behind the other leg and to the side to stretch. で開いた後に片手を持ち上げますけれども、その同じ方の足が逆の足の後ろに来ます。こんな感じでクロスします。Like that. Could you see? こんな感じ見えましたかね。Stretch all along the side. もうこの半身全部ストレッチすると思って。Nice. And then the other side open. 逆まず開いて。This leg goes around to the opposite side. 足をクロスして、後ろから。Lengthen. 伸ばしましょう。And then open. Rotate the shoulder blades down and back.
開いて肩甲骨を下ろして、Relax the pelvis, then the waist, then the rib cage up to the sky, the neck lengthen and up to the sky. 骨盤リラックスして、胸郭持ち上げて、首リラックスして開いて。And then down, head, neck, chest, waist, pelvis. そして頭から順番に前屈。Feels good. 気持ちいいですね。Notice how you feel. 3 places: body, breathing, mind. 今の自分、3箇所ですね。体、呼吸、マインドに気づいてください。I am flow. Feel the I am flow. 私は循環であるっていう、その循環そのものであることを今感じてください。And if you want to sit, you can sit or stand. It's up to you. The last part of the program, I usually check in how people are doing, what you experienced. 皆さん、立ったままでもいいし、座ってくださっても大丈夫です。で、最後にね、皆さんの何を学んだかとか、気づきとかをシェアしていただけたらなって思います。The series of movements that we just did, I put them together. I gathered them from a number of different modalities. And I used them for many years as my warm-up before I did my performances. And then I created the laughter yoga version of it. We're laughing, right? But it's a good way to connect with the body and the mind and the breathing. So let's hear from the word in the US we use is newbies. 最後にやった動きっていうのが僕何年も前に作ったんですけれども、いろんなね、学んできたもの、いろんなところから取り入れました。で、ステージに立つ前とか、自分のウォームアップとして使ってるんですけれども、やっぱああいうことを、一連の動きを持ってると、体、マインド、呼吸、すべてとつながりやすくなるなって思っています。じゃあ、皆さんの声を聞きたいんですけれども、新米さんたちからお願いできたらと。美穂さん。はい。ありがとうございました。自分の気づきっていう部分では結構普段から意識してたつもりだったんですけど、その体、呼吸、マインドっていうその3つに焦点を合わせて考えたことがなかったので、すごく新しい感覚で続けたいなと思いました。ありがとうございました。So she thought that she's been aware of herself quite a bit, but she never thought of it as like paying attention to the body, breath, and mind just separately, or that she wasn't that specific about bringing her attention to what part of her. So that was really new and nice. So she would like to continue to practice that. Great. Yeah,
I started thinking about this in thinking of the opposite, when am I unmindful? And it's if I'm doing something, I'm unmindful of the body, the breath, and the mind. And so then I just started to use it as a practice to check in as often as I can. で、これもね、僕がなんか、逆の時に気づいたんですよね。マインドフルの逆、マインドフルじゃない自分が何か行動とか、そういうことをしてる時に、あれって気づいて、あ、そっか、体、呼吸、マインドってチェックをしたら、やっぱりそういうマインドフルな状態に戻れるんだなっていうのが分かりました。Thank you. どういたしまして。Do I say my Japanese with a French accent? ちょっと日本語がフランス語なまりかもしれない。ともみ？はい。はい。今日はありがとうございました。なんか体もすごくすっきりして、なんか気持ちがなんか良くなりました。で、呼吸、やっぱり自分が止まってる時ってよくあって、気をつけてたんですけど、でもただ吸うだけで、鼻腔から全部を広げていくっていう感覚は持っていなかったので、なんかその辺もすごく気づきがあって、これからもで、それを体に溜めないでなんか流していくっていう感覚も、はい、すごく良かったです。でも、マインドフルネスも、はい、これからもうちょっと分かるようになってきたらいいなっていつも思ってます。ありがとうございます。So she feels really nice and comfortable in her body. And she also knew that she was not breathing at times. And when she noticed that, she was like trying to consciously just breathe. But it was nice to have that more attention to every part of our breathing area, like sinus and windpipe and everything, and trying to open each of those up. That was really nice. And it was also good to have a visualization of not holding on to the breath or energy, but just letting it constantly flow. Yeah, that was nice. So she would like to also deepen her experience of mindfulness. Great. I hear like an echo. Can we maybe everyone mute unless they're speaking? Maybe. ちょっとどなたかエコーが入ってる、音が入ってるので、皆さん、はい、喋ってない方、ミュートにしていただきましょうかね。So can you say a little bit about that again? Me too. About her experience? Yeah. So yeah, it was nice to really open up each of our areas for our breathing, and also it was nice not to block or not to hold on to or not to just trying to just take in the breath, but just letting it Yeah. flow constantly. Yeah. Yeah. With all those parts. A long time ago, there's no evidence now of it, but I used to be into weightlifting, and everything is constract and tight. And the art of mime is it's a lot of muscular control, even to make something look easy, I'm tightening up a lot of areas, right? And I noticed that when I went through a time of illness, I noticed that it was about my body was blocking or holding or constricting. And so then my practice became more about flow and energy flowing and freedom. So I want to be free not only to express myself, but also for my health, for the blood to flow easier, for my energy to flow easier.
いろんなところをね、意識する、開くっていうのをおっしゃっていただいたんですけれども、僕、めちゃめちゃ筋トレにハマっていたんで、筋トレってやっぱ緊張じゃないですか。筋肉収縮させる、固めるっていう行為なんですけれども。で、あと、パントマイムっていうのも、いろんな楽にやってるようで、実はあれめちゃめちゃ筋肉を使ってるんですよね。筋肉のコントロールっていうのを使わなきゃいけないものなんですけれども、そういうことをずっとね、やってきたんですが、すごく不調があった時に、すごいエネルギーがブロックされているんだなっていうことに気づいて、で、そこからもうとにかく循環循環流れっていう、いかに自由を感じれるかっていうところにフォーカスし始めました。で、もちろんその自分の表現っていう意味でも、もっと自由に、もっと流れるようにっていうのもあったんですけれども、やっぱりそこが健康につながるなって、血流でもエネルギーでも、何でも物が流れるっていう状態が健康なんだなっていうことを感じています。ありがとうございます。どういたしまして。Now, who else would like to go? One of the Junkos, one of the Miwas, one of the Kawasami? いいですか？I'm so sorry. 純子さん You're okay with me, だから right? ね。久しぶりに参加できてとっても良かったです。もう本当もうギュッてなってたので、緊張とかでいろいろと。で、それが今日も、解放されたくって、で、参加できたんですけども、I am flow ですかね。ちょっとスペルわからないんですけど、めちゃくちゃ腑に落ちました。宇宙に身を任せてるときに、すっごい突風が来るんです。今日めっちゃくちゃ突風来るけど、それがまた普通に前に進めるんですよね、その後は。で、また来るけど、また進めて、で、それってなんか自分の執着心が絶対ありますよね、みんなそれぞれ。で、それを手放す、話していく、それがその循環、I am flow っていうのにすごいつながってるなと思って、で、呼吸を感じながら幸せ感じました、今日は。すごく良かったです、気づきがあって。ありがとうございました。一応スペルチャットに入れました。So it's been a while since the last time she participated in your class, the last time, and she's been feeling really tight and stiff, and that's why she came to this session because she wanted to free up herself, and it worked, and she feels really nice, and it was good to have that concept of I am flow, and she was just trying to let the universe take care of her or trying to be a part of that. But the universe was really gusty today for her and gave her a lot of gust after gust. And so that really stops her from going forward. But then it stops and then she can move forward. And it's really out of her control. But she thinks that many people are struggling because they have this attachment or thoughts that they should be going forward constantly. But it's as we let go of that attachment to move forward constantly, we can feel freer and we can become the flow. And she was able to feel a lot of breathing and breath and wind, and she feels really happy now. Wonderful. Wonderful. I thinking of this time of year, New Year's resolution. I want to be perfect. There's I believe maybe a Japanese, I know it was a Zen teacher that said, you are perfect the way you are with room for improvement. And also there's another teaching that there is more right with you than wrong with you. There's a teacher here who uses mindfulness and yoga to help patients who are dying or terminally ill, or they have cancer or other things. And they come in, they feel so broken.
And he says to them and teaches them, there's more right with you than wrong. Even just your ability to take this breath now and all the changes that are happening in the body. There's always more right with you than wrong. So remember those two things as you move forward. 新年ってね、この時期って、なんかこう、今年はこれをするとか、なんかこう、完璧になる、なんか自分になるみたいな、そういう決意とかね、する、さっきおっしゃってた執着みたいな、そういうことをね、こう考えがちな人もいるんですけれども、そういう方に、2つ言葉プレゼントしたいなと思って、で、1つは禅の先生で日本人かもしれないですが、こういうもう、あなたはもう今この瞬間すでに完璧なんですよって、ただ伸びしろがあるだけっていう、そういう言葉を言った人もいます。で、もう一つの言葉っていうのは、今、いいこととか正しいこと、間違ったこと、悪いことよりも正しいことの方が今この瞬間多い、数えてみると多いですよねっていう、そういう言葉があって、で、やっぱり就活、人生のね、もう末期に来ている方たちって、そういう人たち、病気と向き合っていたり、死と向き合っている人たちって、あれもこれできない、これもできない、体のここが動かないっていう、できないこと、間違っていること探しになりがちなんですよね。でもできることを探したら、やっぱり生きている限り、息もできている、やっぱり体機能できているっていう、できてることもそういういっぱいあって、だから私たちってやっぱりそういうできてること、正しいことの方を数えていくのも大切だなっていう、そんな2つをちょっと言いたくなりました。ありがとうございます。I still want to hear from everyone, and I have time to do so, but let's take a photo again now that we have all this vitality. で、ちょっとできればね、時間まだ僕はあるので、みんなの声聞けたらいいなって思ってるんですけれども、とりあえずここで集合写真、ね、抜けなきゃいけない人もいるかもしれないので、写真撮って。Yeah, we do that, Junko. はい。はい、ポーズ。ありがとうございます。Who would like to go next? 次喋ってくださる方。The three of you have been to my classes many times. でも常連さんの3人が残ってますが。Eva. はい。今日もありがとうございました。なんか今日はすごく細かくいろんなことを説明してくれたから、なんか言葉がすごくなんか、はい、この言葉を知ったことですごくなんか深く入ったっていうのがいろいろあって、で、なんかマインドフルネスもなんかこう、ジャッジを入れずにっていうのをなんか今まで意識してなかったなと思って、今ここに集中っていうのは思ってたんだけど、なんかこう、ジャッジを入れずにっていうのがなんか新しい気づきだったり、こうなんかこう、ね、こう、体がこう緊張しちゃうっていうのも、それはなんかこう緩めるとか、なんかそういうことばっかり意識してたけど、それはなんか不必要な力を抜くことなんだっていう、なんか力を抜くだけじゃなくて、それは不必要なんだっていう、なんかところが、って思ったり、このなんか自分のこうアイアムフローのところで、こうね、こう自分を回路として通すっていうのをこうやってたけど、なんかエネルギーをためないっていうか、やったらこうチャージしたがったり、なんかこう満たしたがるけれども、なんか、ためなくていいんだとか、なんかそういう気づきがあったのと、あとはこうなんか体を感じながら呼吸するときに、こうね、自然にこう風になったり水になったりあるけど、なんか今日はなんか本当にもう宇宙の呼吸の中にいるみたいな、なんか感覚で、その宇宙にされるがままっていう、なんか、そうするともう何も抗うことなく、こう自分の意思とはもう全く関係なく、ただ、なんかそこに存在するだけで、こう、なんかこう、なんだろうな、もう任せてれば大丈夫なんだなっていう、なんか安心感もあったり、なんか今日は言葉ですごくいろんなことが深くなった気がしました。ありがとうございました。You gave us a lot of explanation today, and it was nice to hear words and explanation or description of everything you do. So that allowed her to go deeper into the practice today.
And she's been using mindfulness and trying to focus on the here and now, but you said the word without judgment, and that was new to her. So no, instead of just trying to be here and now, it's important. She realized it's important to do that without any judgment. And also, when our body has a lot of tensions, instead of just trying to soften the body, it was today we let go of unnecessary tensions or stiffness or whatever expression you used, and that was also nice. Just we don't have to try to do things or to soften things, but we can just simply let go of what's unnecessary. And about I am flow, we also have been using the visualization as a conduit, becoming a conduit. But it was good that you said try not to hold on to the energy, because a lot of us tend to or want to charge ourselves and take in as much energy as possible and just keep it in ourselves. But we don't have to do that. We can just let the energy flow. And also for the breathing, we have been becoming the wind and water and everything, but today we were just a part of the universe, and the universe was breathing. And when we realized that, there's absolutely nothing that we have to do, and we just we can be present and we can just simply exist. And that was such a big relief and nice feeling. Yes. Gold star. You get a gold star. 金バッジ。ガちゃん差し上げます。Yes. And a word that comes to mind is allow. Instead of trying to make yourself relax, allow yourself to relax. Allow the flow. Like you said, but the word allow is good. いろんなとこ多分みやちゃんが言ってくれたことに共通するの、何か自分がしようとするとか、努力するとか、意図するとかじゃないんですよね。で、僕は許可するっていうのが好きで、リラックスすることを自分に許可する、なんとかね、手放すことを自分に許可するみたいな、そういう意識でやると本当に変わってくるなって思ってます。Who is next? じゃあ次。Between you two, you have to do the tug of war. じゃあ、また綱引きで決めましょうか。Yeah, do rock, paper, scissors. じゃんけんでもいいですよ。私も出たんです。花見。That's the first time we did that. じゃんけんしたのここでしたの初めてかも。今日もありがとうございました。今日まずロバートがスポーツクラブっていうかフィットネスクラブに行った時にタイチのチの前に立っていつもやるんだけれど、アンドのところに行ってでインプロだからキーズ・ジョンストンとかのそのイエス・アンドを思い出してて、すごい発想の転換っていうかそこにまずすごい私はって感動しました。すごいだからそういうなるほどなってこれ見て今日は立てないけどって自分だったら思ってそこはあくまで待ってろとかって自分だったらもしかしたら思っちゃうのに今日はアンドニオったらばイエスアンドって自分に勝つというかそういう発想の転換が素晴らしいなっていうのが一つと、あとはちょっと素朴な疑問で、自分の中でやるときに金色のエネルギーを通してって何でも金色っていうエネルギーのその色の表現金色なんですけど、エネルギーって金色なのかなってすごくそんなことすごく皆さんが素晴らしいこと言ってるのにあれなんですけど、そんなことをすごく今日ずっと思っていました。あとはやっぱり最後に
いつもの、こう体を動かして呼吸をするとか、そういうことをやると、ものすごくやっぱり自分が解放されて、やっぱり心と体と呼吸じゃないけど、それがつながったなっていう体感を今日も感じることができて、とってもハッピーでした。ありがとうございました。So she was really impressed by your story episode of your being at the gym and standing in front of the board, dispelling chi. And when somebody else was there and you couldn't stand there, you moved to the end part and just switched your mind to the improv, yes, and exercise or practice. And she thought of that for herself. And if she had such a wonderful idea of standing in front of Chi, she probably would have waited for that person to go away or something. And that's again letting go of the attachment. And when you can't do a certain thing, you always have an option and have make the best of what you can do. So that was really, really nice. And she also has a very simple question, and she's sorry to ask such a question when everyone else is saying wonderful feedback and things. But you always say golden energy. So is the energy golden? Is that the color, or why is it? And also lastly, yeah, again today it was good to move the body and breathe a lot, and she was able to connect with a sense of being free and released, and she could connect her body, breath, and the mind. So it was really nice, and she feels happy. The energy doesn't have to be golden. I think when I was learning Tai Chi and Qigong, a lot of times they talked about the golden energy, right? This golden light. But when I'm thinking sometimes in meditation, I lengthen my spine with a golden thread, but then I also imagine a beam of energy going in both directions. And sometimes it's white, pure white. Sometimes it's a little blue, and sometimes it's green. So play around with it. Ask yourself, what color is this energy for me today? なんかね、金色のっていうのは、体格拳とか気功のクラスを受けていたときに、先生がこう、金色のエネルギーとか光っていう言葉をよく使っていたんですね。だから僕もただそれを使うようになって、で、背筋を伸ばすっていう時も、その背骨が金色のこう糸になって、その金色の糸で引っ張られるみたいなイメージを使う時もあるんですけれども、宇宙からのこう光線っていう光っていうイメージを使うときは、なんかね、それが白だったり青だったり緑だったり、その時と場合によって変わることもあるので、必ずしもってわけではないので、今日は自分にとってエネルギーって何色かなっていうのをぜひぜひ見つけてみてください。Yeah. And when I do mindful verse, I am pure love, and I'm thinking of the heart region, it is white light actually. And it is, when you're in a car and a car is in front of you and the sun reflection is so bright, that's how bright it is. It's like, wow. ね、私はpure love、純粋な愛の存在だっていう、そういうマントラを使う時もあるんですけれども、そういう時僕、胸を意識するんですね。で、そこが輝いているっていうイメージなんですけれども、その時は白なんですけれども、もう白っていう色ではない、こう、運転してる時とかって急に太陽が差し込んで、なんかその角度によって前の車に反射して、もうほとんど目が見えなくなるぐらい、うわっていうもう光が来る時ってあるじゃないですか。もうその時ぐらいの、光って思ったりしています。わかりました。ありがとうござい All ます。 right. We get to hear from Kusumi. じゃあ、では、 I didn't pronounce your name right, but Yeah. she comments on my Facebook stuff a lot. Thank you. はい。Facebook へのコメント、しょっちゅうありがとうございます。今日はなんか最初からちょっと硬いなって自分でも思ってたんですけど、呼吸していくうちに肩の後ろ、肩甲骨の方に空気が入ってからどんどん体が軽くなっていって、でなんかこう
宇宙と呼吸で遊ぶ感じ、なんかこう、すごい楽しかったな。宇宙がこう、投げてくれるものに自分でこう、なんだろう、体を任せて遊ぶ、宇宙と呼吸で遊ぶっていう感じがすごく楽しかったなっていうのと、で、少し何日か前からこう、フローっていうのどんな感じかなってこう、いろいろ調べてみたり考えてみたりしたんですけど、なんかそんなことより今日のフロー、なんだろう、フローっていうものがこう、すごくなんかこう、自分の中に、あ、フローってこれかっていう感じがすごくこう、分かりました。あと、なんかやっぱり最後にダンスしながら呼吸とか、ダンスって楽しいなって、なんかこう、ロバートの動き、全部ダンスのように感じるんですけど、なんかすごいダンスって楽しいなっていうふうに思いました。あと、肉体と呼吸とマインドを感じてから、こう、最後のいつも何回かやらせてもらってるこのロバートの動きをやると、なんかすんごく軽くて、最後にこう今の感じを感じてくださいって言ってもらった時はなんかこうファーって浮き上がりそうなそれぐらいの軽さを今日は感じました。でなんか全体を通して今日の感想はなんかなんかこう自分は今これでいいんだなっていうなんかそんなメッセージをもらったような気がします。はい、ありがとうございました。In the beginning, she was also stiff and tight, but we did a lot of breathing in the beginning, and she was able to breathe into her shoulder blades. And when that happened, the whole body loosened. And it was really fun to play with the universe and the breath. And she's been thinking about the word flow as her keyword as well. And she's been thinking about it. And she also checked the definition of that word and stuff. But today, instead of just thinking about it, she was able to experience what flow is and feel that. So that was nice. And it was also fun to dance and breathe. And everything you do, Robert, it seems like dance. And it's really fun to watch and fun to do that with you. And doing your warm-up series form after we felt our body, breath, and mind, it was really nice, and she was able to connect with all those three things while doing the warm-up, and she felt like she was almost levitating. So overall today, the main message she got was she was all right as she is right now. Yes. Yay. Yes. And I am feeling gratitude. Maybe some of you remember January 20, I had an operation on my knee. And they said it would take a year to heal. And as I'm getting closer to the year, I went in and I said, am I on track? I'm not 100%. What's going on? And they said, oh, it takes much more than a year. But maybe you could see, Mackie and Michi, that I could move a lot more. Last year at the time we did sitting. You remember? Yeah. もう今ね、すごい感謝を感じてるんですけれども、ちょうど去年の1月20日に僕、膝の手術っていうのをして、で、その時に全治1年ですよって言われて、で、そろそろ1年で、あれ、自分どうかなって思った時に、まだやっぱり完治してないんですね。で、あれなんか、ちょっとうまくいってないのかなと思ったら、いやいや、1年以上かかりますよっていうことを病院の人にも言われたんですけれども、でもやっぱりこうやって動けること、本当にね、去年とかって座ったままやったセッションとかも最初あったんですよ。なので、よく動けるようになったなっていうのを感じてます。Yeah. Gratitude. Thankfulness. ありがたいですね。Thank you all. We will be again together if you want. Your February 13th. Yes. 13日に、2月は13日火曜日に決まりました。はい。よろしく。Did you check with Michi first? Yes, yes. I thought so. It works out better for me because now I'm starting a meditation group on my Tuesday night.
So that will be my Monday. It works out better. はい。彼にとって月曜の夜ですね。ちょうどよかったって。新しいクラス火曜の夜に始めたんで。 Peace, peace, peace. Thank you all so much. ありがとうございあます。りがとうございます。 Have a 皆さん、 great Thank you so day. much. Yes. 皆さん、良い一日を。あありがとうございました。りがとう。マキさんもありがとうございまありす。がとうございました。はーい。ありがとう。皆さんもありがとう。あ、みほさん、ありがとうございました。ともみさんもありがとうございます。みわさんもありがとう。かずみさんもありがとう。パナミンさんもありがとう。Thank you, みち。本当に皆さん、素晴らしい通訳があるから私たち学べるんで、本当にありがとうございます。ありがとうございます。 Thank you, Papa. See you next month. Bye Thank bye. you. Thanks for setting it あ up. りがとう。皆さん。